Evet, Berin şimdi suya girdi. Çok soğuk ama şelaleye elini değdirme challenge yapacak. Bakalım başarabilecek mi? Bir tane Japon evi keşfettik gezerken. İçeri girebilir miyiz diye bakıyoruz. İçeri girilebiliyor muymuş? Bak. Bilmiyorum, bakacağız şimdi. Hadi bir girin bakalım. Evet, eski Japon evlerinde çok enteresan şeyler var. Kokuyor mu? Oha. Bak burayı taş toprak yer. Şu kısımda da yaşanılan yer. Evet. Yakmışlar mı? Bak burada çocuklar, burada bu ne biliyor musunuz? Burada eskiden buğdaylarını, unlarını yapıyorlarmış. Bak orada yukarıdan koyuyorlar, alttan çıkıyor. Baba. Şu elbiseleri baksana, eski elbiseleri. Birden yanında dursana, bir ne kadar büyük. Elbise şu bak şuradaki. Hı. Bak o yanda da erkek elbisesi herhalde. O bayağı eski. Şunun içinde pilav pişiriyorlar babacığım, tamam mı? Açsana şunu. Altında atmış. Bütün hayatı zaten pilav. Babacığım çok fakirlermiş eskiden. Bak böyle pirinci koyuyorlar bunun içine. Pirinci para olarak şey yapıyor. Alttan ateş var. Bu ne? Şu ortada soba var, evin ortasında. Çünkü soğuk oluyor. Baba gelir misin? Geleyim babacığım. Ne yazıyor? Diyor ki ayakkabılarınızı çıkartıp kendiniz yukarı çıkabilirsiniz. Bak şuraya bak Bildan. Burası ne? Burada bahçe malzemelerinin olduğu yerler bak. Bunlar da şeyi kazıyorlar, bahçeyi. Evet ya, çok enteresan. Kamedo. Hadi girelim bakalım. Etrafta kameralar var. Burası tatami odası değil mi? Allah. Ne kadar eski ya? Baba burada 4 tane tatami odası var bak. Ciyun ya gattak odası var. İkincisi bu baba. Evet. Bütün hayatları Vay, bu çok ilginç. Bunu arkadaşlar görse var ya. Böyle bir yerde var mı? Burası üçüncüsü. Burası da dördüncüsü. Arkadaşlar burada hep birlikte oturup ısınıyorlar, yemek pişiriyorlar. Bak orada da ateş yanıyor şu altta. Baba eski okulumda field trip'e gittiğimizde buna benzeyen bir yere gitmiştik. Evet, eski Japon evleri. Şöyle yukarıya baksanıza. Tamamen ağaç bir ev. Baba. Bak ben nasıl yaptıklarını biliyorum. Bir de bu evleri kendi başlarına yapıyorlar. Evet, uzatma O kadar ama. fakirler ki. Evet, burada community şeyler, bütün ev şeyler Baba bir araya geliyor, komşular beraber yapıyor. buranın içinde kum var. Kum var şu an çünkü ateş yakıp kumla üstünü örtüyorlar işleri bitince. Şurada da şey var. Evet. Gelin öbür tarafa da bakalım. Bu tatami odasının da kapısını açıp çay içip buradan dışarı seyrediyorsun. Manzara harika dışarıdan. Bir de düşünün, sonbaharda falan renkler harika oluyor burada. İşte ondan sonra burada yatakları. Ha burası yatak odası kesin. Nereye koyuyorlar yatakları? Bir bak bakalım. Ha böyle dolapları yok mu bunların? Şurası açılıyor olabilir. Ha şurası açılıyor. Aç bakalım. Açılıyor. Kilitlemişler. Kilitle. Baba bu ne? Onun içinde de özel eşyalarını saklıyorlarmış. Hayır şey. Sadece bu kilitli. Ay çok kötü oldu. Kokuyor değil mi? Üst taraftan da açık, her taraf. Alt taraftan da bütün kapılar birbirine açılıyor. Evet, güzel bir ev değil mi? Güzel ama eski. Baba o kadar Bu da çocuk odası herhalde. Baba bizim evden daha eski. Yapma ya, bu kadar mı? Nando. Arkadaşlar o kadar fakirlermiş ki eskiden Japonya'da bütün mahalle toplanıp ev yapıyormuş. Evet ya. Savaş zamanında çok fakirlemişler. Hiçbir şeyler yokmuş. Pirinç dışında bir şey yemiyorlar. Hatta pirinç bile bulamamışlar. Doğru, pirinci para yerine kullanıyorlar. Hatta küçücük çocukları Çalışıyor değil mi?
çalıştırıp pirinç topluyorlar. Evet. Daha sonra da bütün herkes çalışmış ülke için ve çok kalkınmışlar. Ama baba çok güzel. Arkadaşlar az önce gördüğümüz bu ev 300 yıl önce. Evet, 300 yıllık ev. Çatıya bak, halen duruyor. Hacı sahiller de çok güzel ha. Gel şimdi ayaklarınızı suya sokun bakalım, biraz eğlenin burada. Evet, Berin şimdi suya girdi. Çok soğuk ama şelaleyi elini değdirme challenge yapacak. Bakalım başarabilecek mi? Güzel abla. Neden? Berin nasıl su? Soğuk mu? Soğuk ama Birden girmeyeceksin mi? çok soğuk. Önüne bak, önüne. Gel bakalım. Sonuna kadar geldim yani. Baba ama bu çok soğuk yani. Çok soğuk yani. Aferin sana kız. Yürü. Ben daha gelemiyorum, sen git. Hadi gel. Ana yol yok burada. Suyun içine gir. Git o suya de elini vur gel. Bakalım başarabilecek mi Berin? Evet, Berin büyük bir challenge yapıyor şu an. Suya kadar gidip elini vurup gelebilecek mi şelaleye? Az kaldı, gidebilirsin. Arkadaşlar seni izliyor. Gambatte. Moçotto. Ay, başardı. Alkış. Yavaş yavaş. Aferin sana. Ama ayakları da donuyor. Donuyor mu? Ama çok güzel su. Çok güzel değil mi? Hadi gel bakalım. Evet, büyük bir şey başardı Berin. Aferin sana. Evet arkadaşlar, çıktı Berin. Bana bak. Ne diyeceksin arkadaşlara? Başardın mı challenge'ı? Aferin sana. Ama çok soğuk su. Çok soğuktu değil mi? Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like koymayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar abone tuşunun yanındaki zile basarsanız yeni çıkan videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz.